A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, laaix Yonaa mv muangx Ziouv nyei waac, Ziouv cingx daaih oix zuqc bun nziaaux borngz daaih, bun wuom-laangc mietv bieqc nzangv, yaac bun yiem naaic nyei mienh gamh nziex. Liuz ninh mbuo ziouc oix zuqc zorqv Yonaa zoi njiec ga'ndiev koiv mingh. Ziouv yaac hatc bun wuov domh mbiauz daaih naqv Yonaa njiec ninh ga'sie mingh. Yiem ga'sie nyei ziangh hoc, Yonaa ninh ganh daux gaux. Ninh ganh laengz nyiemc gorngv ninh zoux dorngc. Liuz ninh laengz gorngv, mv maaih ganh dauh zienh, mv maaih ganh dauh miuc-fangx maaih qaqv hnangv Ziouv nor. Kungx maaih Ziouv ganh dongh wuov haih muangx duqv haiz ninh jouh nyei waac. Kungx maaih Ziouv ganh nyei buoz haih njoux duqv ninh nyei maengc cuotv daaih. Liuz Ziouv ziouc mbuox mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx daaih. Mbiauz ziouc lov Yonaa cuotv mbienx daaih. Jiex daaih nzunc mbuo buatc taux gorngv, Ziouv gunv jienv nziaaux, gunv jienv mbiauz, gunv jienv nyungc-nyungc sic. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo yaac buatc gorngv Ziouv Yesu gunv jienv nziaaux. Dongh maaih nzunc nor ninh caux jienv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh. Mingh taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc maaih nziaaux buonc daaih, jiex wuom-laangc seix nyei mietv bieqc nzangv. Sai-gorx mbuo gamh nziex gau, nauc-nauc nyei heuc. Ninh mbuo oix zuqc juotv wuom cuotv nzangv. Maaih mienh yaac heuc, Bide zungv daaih heuc Yesu. Bide daaih heuc Yesu njoux maengc weic zuqc ninh mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux, nziaaux ziouc liemh zeih dingh. Hnamv daaih mbuo yietc zungv hiuv taux mv kang sic, ninh mbuo yaac jangx duqv nyei orqc. Aav dangh ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv, Yonaa laengz nyiemc mau, laengz ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv juix caux jiex se maiv fih hnangv. Faaux jiex se bun cing gorngv jauv maiv yuonh fai ndau maiv yuonh. Mbuo zuqc faaux maengx se bun cing gorngv benx mbong. Mv gunv mbong beqv fai mv beqv fai, mbuo gorngv naaic jiex. Da'faanh duqv faaux fai duqv njiec nor, mbuo gorngv faaux jiex, njiec jiex. Mv baac jiex nziex mv juix aqv. Juix naaic se bun cing gorngv za'gengh beqv nyei. Liuz aeqv, maaih deix ninh gorngv faaux jiex naaic jiex juix gau, tauv qiex zungv siangx mv cuotv, hnangv faaux njongc nor nyorng jienv faaux. Juix se bun cing gorngv hlang nyei, beqv nyei. Mv baac se gorngv jiex, ninh jiex dongh wuov nzaanh nzaanv nor maiv nangc beqv yaac maaih. Jiex daaih juix nyei yaac maaih hnangv naaic. Ninh se bun cing gorngv ninh za'gengh beqv nyei, faaux kouv nyei, njiec maengx yaac zuqc siepv nyei, zuqc maaih ga'naaiv baeng jienv. Mv baeng ninh mbuo oix zuqc tiux jienv mingh hnangv, weic zuqc ninh nyei jiex ba'laqc beqv haic. Hnangv nor ninh mbuo faaux jiex nor, juix mv juix yaac duqv nyei, mv baac se benx jiex nyei oc. Jiex caux juix se maiv fih hnangv. Nzunc baav mbuo haiz fu'jueiv gorngv waac ninh mbuo bun mv cing gorngv haaix nyungc se jiex. Faaux jiex yaac gorngv faaux juix, faaux juix yaac gorngv faaux jiex oc. Hnangv naaiv nor, naaiv ninh se gorngv dien norm dorngx daaih weic bun mbuo hiuv duqv gorngv faaux jiex se mbuo yiem mbong nyei mienh mbuo hiuv nyei. Yiem mbong nyei mienh faaux jiex nor nzengc-nzengc juix nyei lorqc, mv baac se gorngv ndau-baengh nyei jiex naaic se deix baav hnangv, maiv nangc za'gengh juix fai maiv nangc beqv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi mbuo nyei jauv-louc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, gu'nguaaic diuh jauv hnangv, jangx mbuo diuh mingh douh koiv, aengx mbuo diuh mingh sin hnangv. Yie mbuo maaih yietc liuz meih dingc liuz daaih meih yaac maaih diuh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, jomc nzengc yaac maaih longc jienv, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, ninh dongh zeiv lungh zeiv ndau. Kungx maaih ninh nduqc dauh Tin-Hungh bun jauv mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo yiem naaiv baamh gen, kungx ziangh duqv dangh da'hnangv, maiv kungx sueih hapv ei yiem, jomc fai benx yaac zuqc nzuonx sai. Ziangh sai meih hnamv Tin-Hungh taux wuov bung meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, benx nyei wuov deix mienh se, jomc nyei wuov deix zuqc dorngc, oix gunv meih dongh haaix lauh. Tin-Hungh yaac hnamv meih, ninh oix bun meih nyei seix baengh orn. Mbuo yiem naaiv baamh gen, kungx ziangh duqv dangh da'hnangv, maiv dungx sueih hapv ei yiem, jomc fai benx yaac zuqc nzuonx sai. Ziangh sai meih hnamv Tin-Hungh taux wuov bung meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, kungx ziangh duqv dangh da'hnangv, maiv dungx sueih hapv ei yiem, jomc fai benx yaac zuqc nzuonx sai. Ziangh sai meih hnamv Tin-Hungh taux wuov bung meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen, benx nyei wuov deix mienh se, jomc nyei wuov deix zuqc dorngc, oix gunv meih dongh haaix lauh. Tin-Hungh yaac hnamv meih, ninh oix bun meih nyei seix baengh orn. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yonaa Sou da'3 zaang. Mbuo buatc gorngv Yonaa laengz mau aqv. Ninh laengz muangx Ziouv nyei waac. Ziouv bun mbiauz lov ninh cuotv wuov mbienx daaih, ninh cingx daaih maaih maengc ziangh jienv. Ziouv yaac mv bungx guangc. Ziouv aengx daaih heuc ninh, aengx daaih lorz ninh. Ziouv aengx paaiv ninh da'nyeic nzunc. Ging-Sou gorngv taux Yonaa aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nzunc. Meih mingh Ni^naa^we wuov norm domh zingh ei jienv yie paaiv nyei waac zunh mbuox ninh mbuo. Mbuo hnamv daaih mbuo biaux Ziouv liuz mbuo biaux duqv ndutv, guangc ziangh hoc camv nyei, feix mbuo nyei qaqv, feix mbuo nyei ziangh hoc, feix mbuo nyei zinh zoih. Mv baac Ziouv ninh daaih aengx oix bun meih daaih zoux ninh nyei gong, ninh daaih aengx dorh daaih. Mv nzunc Ziouv hatc nyei da'nyeic nzunc waac paaiv ninh mingh Ni^naa^we nyei domh zingh, liuz ei jienv ninh nyei waac zunh mbuox wuov deix mienh. Yonaa ziouc muangx Ziouv nyei waac mingh Ni^naa^we Zingh aqv. Ni^naa^we benx norm hlo haic nyei domh zingh, yangh jauv jiex nor oix zuqc longc 3 hnoi nyei dorngx. Yonaa bieqc wuov norm zingh aengx mingh 1 hnoi liuz, ninh ziouc zunh mbuox mienh, Aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc nzengc aqv. Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac, ninh mbuo yietc zungv ziouc dongh hnyouv zei maiv nyanc haaix nyungc, Yiem zoux hlo taux zoux faix, yietc zungv zungv zuqv jienv la'maah ndie-cou. Ni^naa^we Zingh nyei hungh haiz naaiv deix waac, ninh ziouc njiec hungh weic daaih yienc nqoi ninh nyei hungh nyei lui-houx, zuqv jienv la'maah ndie-cou nyei lui-houx, zueiz jienv sai-ndui. Ninh yaac bun waac taux zingh nyei norm-norm dorngx mbuox yietc zungv baeqc fingx gorngv, Yie hungh diex caux yie nyei jien njiec mv deix lingc oc. Yie mv bun haaix dauh nyanc haaix nyungc fai hopv haaix nyungc ga'naaiv. Liemh saeng-kuv, liemh mienh, yietc zungv zungv oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Oix zuqc buix jienv la'maah ndie-cou, dauh dauh oix zuqc jorm hnyouv daux gaux, jouh Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv oix zuqc guangc nzengc. Nziex Tin-Hungh oix tiuv ninh nyei za'eix maiv qiex jiez mbuo, mbuo cingx daaih maiv zuqc daic mv bei. Ziouv gorngv mbuox Yonaa, Meih oix zuqc mingh mv norm Ni^naa^we Zingh zunh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, laaix mbuo baamz zuiz, laaix mbuo zoux dorngc Ziouv. Ziouv oix mietc nor oc. Yangh naaiv jiex 40 hnoi nyei dorngx, Ziouv oix mietc nzengc mbuo nyei guoqv, oix mietc nzengc mbuo nyei yietc zungv aqv. Ni^naa^we Zingh nyei mienh yietv muangx haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo yietc zungv ziouc dongh diuc hnyouv zei daaih mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Zei naaic bun cing gorngv ninh mbuo mv nyanc lai-hnaangx, ninh mbuo mv nyanc kuv nyei ga'naaiv. Dongh yietc gau ninh mbuo nyanc nyei, ninh mbuo mv nyanc aqv. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv yiem hlo nyei njiec taux faix jiex nyei, yietc zungv zungv dongh diuc hnyouv nzengc hnangv nor mv nyanc zei jienv. Liuz aeqv, hungh aengx hatc lingc njiec daaih gorngv, hungh lingc aengx gorngv, ninh caux ninh nyei jien njiec diuh lingc liuz mbuox wuov deix yietc zungv mienh gorngv, ninh mv bun haaix dauh nyanc, yietc zungv zungv mv dungx nyanc, mv dungx gaengh hopv. Liemh saeng-kuv oc, mv gunv ngongh ba'gi yungh lo haaix yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mv duqv gaengh nyanc. Mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc lomh nzoih zei jienv maiv nyanc haaix nyungc ga'naaiv yaac zuqv jienv la'maah ndie-cou. Liuz oix zuqc jorm hnyouv nyei daux gaux jouh Ziouv. Mbuo kungx muangx waac hnangv, kungx ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zengc njiec wuov deix Ziouv ganh zoux gong. Daan dongh deix waac naaiv se gorngv Ziouv mv tengx jienv nor, Yonaa gorngv joux waac-nqaai hnangv, maaih haaix dauh sienx? Yonaa ninh mv oix mingh mv baac ninh mv haih noic horh, mv haih noic duqv Tin-Hungh nyei horh, ninh zuqc mingh. Mouc jiex noic aqv, Tin-Hungh heuc gorngv ninh, ninh mv mingh yaac gengh se oix zuqc njiec taux koiv, bieqc taux mbiauz nyei ga'sie. Ih zanc ninh ganh oix zuqc laengz mingh aqv. Ninh mingh taux ninh mv gorngv haaix nyungc. Nor gorngv taux mv norm mungv naaic yangh jauv nor longc buo hnoi nyei dorngx. Mv baac Yonaa ninh yangh jienv mingh nyei ziangh hoc, yangh duqv yietc hnoi jauv-bouc nyei dorngx ninh ziouc gorngv aqv. Ninh gorngv hnyouv, ninh gorngv, Aengx maaih 40 hnoi Ni^naa^we Zingh oix zuqc mietc aqv. Mbuox naaiv hnangv ninh gorngv nyei waac. Ging-Sou ziouc gorngv Ni^naa^we Zingh nyei mienh sienx Ziouv nyei waac. Bun cing gorngv ninh mbuo sienx gorngv Yonaa gorngv nyei waac se Ziouv bun ninh gorngv, mv zeiz Yonaa ganh nyei waac. Ninh mbuo sienx Yonaa nyei waac, ninh mbuo cingx daaih zei mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv liuz yaac zuqv jienv la'maah ndie-cou. Naaiv se benx ninh mbuo nyei leiz oc. Ninh mbuo da'faanh yietv nzauh nor, ninh mbuo mv zuqv lui-houx nzueic fai ndie-mbiaangc, zuqv jienv ndie-cou. Liuz yiem jienv wuov sai-ziouh ndui fai yiem jienv wuov sai-ndui gu'nyuoz, maaih deix aengx nyau saaiv daaih hiaamx nqorngv, maaih deix aengx mv nzaaux sin mv nyanc lai-hnaangx liuz yaac mv muiz nqorngv, mv nzongx nqorngv. Zuqc nzauh nyei hoic jienv mbuo ganh nyei sin bun ninh kouv nyei liuz, qaqv jouh Tin-Hungh, qaqv tov Tin-Hungh wuov nyungc wuov oc. Hungh diex yaac za'gengh muangx gorngv deix waac. Hungh diex zungv siangx njiec ninh nyei hungh weic daaih yienc nqoi ninh hungh diex nyei lui-houx liuz tiuv daaih, zuqv jienv ninh mbuo nyei la'maah ndie-cou, liuz zueiz jienv wuov sai-ndui. Ninh aengx bun waac taux norm-norm dorngx mbuox ninh nyei baeqc fingx gorngv, Yie hungh diex caux nyei jien njiec diuh lingh oc. Liemh mienh liemh saeng-kuv mbuo zei jienv duqv gaengh nyanc haaix nyungc ga'naaiv, yaac oix zuqc buix jienv la'maah ndie-cou, liuz oix zuqc aengx jorm hnyouv nyei daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo zoux waaic nyei jauv yietc zungv yaac oix zuqc guangc nzengc aqv. Nziex Tin-Hungh haih tiuv ninh nyei za'eix daaih mv mietc mbuo, mv qiex jiez mbuo liuz mbuo cingx daaih mv zuqc daic, mbuo cingx daaih haih maaih maengc cuotv daaih wuov nyungc wuov. Nduqc joux waac-nqaai, Ziouv ganh zoux gong bun deix mienh sienx, yaac muangx Yonaa gorngv nyei waac. Hungh diex yaac sienx. Ninh mv daan ninh ganh sienx hnangv, ninh aengx bun fienx mingh taux ninh nyei guoqv nyei norm-norm dorngx mbuox yietc zungv baeqc fingx gorngv, Mbuo oix zuqc fih hnangv nyei caux jienv yie dongh diuc hnyouv nyei zoux oc. Mbuo mv zeiz gorngv daan zei mv nyanc ga'naaiv, mv zuqc lui-houx nzueic hnangv. Hungh diex naaic ninh mbuo zuqv nyei lui-houx naaic benx ndie-muonc, ndie-luoqc, ndie-mbuov nzueic nyei mbiaangc nyei wuov nyungc ndie. Mv baac ih zanc ninh tiuv mi'aqv, ninh mv zuqv nyungc hungh nyei lui-houx. Ninh yaac mv zueiz hungh weic, ninh njiec ga'ndiev daaih zueiz jienv sai-ndui. Liuz ninh aengx hatc ninh nyei baeqc fingx yietc zungv caux ninh fih hnangv nyei dongh nyungc zoux. Liuz ninh yaac laengz nyei ninh gorngv, oix zuqc heuc wuov deix daux gaux, jorm hnyouv nyei daux gaux, jouh Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic naaic heuc mbuo guangc nzengc aqv, guangc njiec yaac naaiv jiex mbuo mv zoux deix waaic sic. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, m'nziex Tin-Hungh oix tiuv ninh qiex jiez nyei jauv daaih benx korv-lienh mbuo, haih liouh cuotv mbuo nyei maengc. Hungh diex maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. Ninh aengx hatc ninh nyei baeqc fingx gamh nziex Ziouv. Ninh mbuo zoux nyei jauv se nyungc-nyungc zoux daaih weic muangx Ziouv nyei waac. Nzunc baav mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, mbuo gorngv waac mv mbiaangc fai mbuo yaac mv hiuv duqv haih gorngv haaix nyungc. Mv baac da'faanh Ziouv heuc meih gorngv haaix nyungc, meih ziouc gorngv wuov nyungc. Ziouv ganh oix bun mienh muangx. Mbuo mangc gaax Yonaa mingh ninh zunh nyei nyungc. Ninh kungx gorngv aengx maaih 40 hnoi hnangv, Ni^ni^we Zingh oix zuqc mietc aqv. Ninh gorngv naaiv nduqc joux waac hnangv, ziangh norm zingh nyei mienh ziouc liemh zeih dingh, mv zoux waaic sic, mv zoux baamz Tin-Hungh, lomh nzoih tengx jienv jorm hnyouv nyei daux gaux, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, liemh saeng-kuv liemh mienh fih hnangv nyei oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor gamh nziex Ziouv nyei fai? Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv dongh waac mienh daaih taux yietv baav mbuo, yietv donv mbuo zoux nyei sic, mbuo ziouc liemh zeih guangc, liemh zeih dingh njiec, mv korv-fiqv yaac mv liouh yaac aqc. Mv norm guoqv nyei mienh se hnangv nor, ninh mbuo muangx hungh diex nyei waac, hungh diex muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh aengx hatc njiec nyei yietc zungv se ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liuz mbuo aengx mangc da'3 zaang da'10 yiemc. Tin-Hungh buatc naaiv deix mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, ninh ziouc tiuv ninh nyei za'eix. Zinh ndaangc ninh gorngv oix mietc naaiv norm zingh nyei mienh, mv baac ih zanc ninh maiv mietc aqv. Bun cing gorngv mv dauh hungh ninh hiuv duqv nyei gorngv, lungh zaangc nyei Ziouv naaic ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mv gunv ninh gorngv ninh oix zoux, mv baac ninh mangc gaax mbuo goiv nyei fai mv goiv. Da'faanh mbuo goiv, ninh ziouc oix tiuv ninh za'eix. Da'faanh mbuo mv goiv, ninh oix ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux. Mv baac naaiv ninh mbuo ziangh norm mungv nyei mienh goiv ninh mbuo nyei jauv nzengc, guangc nzengc ninh mbuo waaic sic nyei jauv, zoux bun Tin-Hungh zinh ndaangc gorngv oix mietc nor, ih zanc ninh mv mietc aqv. Tin-Hungh tiuv ninh za'eix, tiuv ninh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh buatc mienh za'gengh laengz dorngc, za'gengh laengz nyiemc bun Ziouv. Ninh mbuo jorm hnyouv nyei daux gaux jouh Ziouv. Mv gunv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei zuiz ndongc haaix nyei hlo, mbuo zoux nyei jauv naaic dorngc daaih ndongc haaix ndo, mv baac da'faanh mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv mv dauh Ziouv naaic benx hnamv mienh, korv-lienh mienh, yaac benx ndau waac haih guangc mienh nyei zuiz yaac oix njoux mienh wuov dauh. Ging-Sou ninh haaix zanc yaac gorngv taux gorngv, Ziouv maiv a'hneiv bun mienh daic yietc dauh. Ninh maiv a'hneiv bun mienh daic maengc. Ninh maiv a'hneiv yietc dauh mienh oix zuqc guangc maengc. Ninh oix bun dauh dauh duqv njoux nzengc. Mv baac duqv njoux mv duqv njoux se yiem mbuo muangx haic nyei mienh. Mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Fai mbuo ginv ei jienv mbuo ganh nyei loz-eix, mbuo ganh nyei loz-hnyouv zoux? Se gorngv mienh daaih baav liuz mbuo, mbuo yaac mv muangx, aengx gan jienv mbuo nyei loz-jauv mingh. Taux ziangh hoc zuqc mietc fai haih zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo haih mingh guaix nyei fai gorngv naaiv Ziouv ziouc hungh ga'naaiv mv tengx yie, Ziouv ziouc hungh bun yie buangh naaiv deix sic. Ninh jaa-ndaangc mbuox meih mi'aqv gorngv, oix zuqc dingh njiec oc. Mv dingh nor mingh wuov ndaangc zuqc buangh nyungc sic. Se gorngv meih dingh njiec, meih ziouc maiv zuqc buangh. Mv baac mbuo mienh hnangv deix nor, mbuo mienh nzengc nzengc camv, gorngv liuz yaac mv muangx, gorngv liuz yaac oix zoux. Aav dangh yietv zoux cuotv sic daaih, mbuo ziang naaic guaix Ziouv mi'aqv. Mv baac mbuo buatc gorngv norm mungv nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv gamh nziex Ziouv. 40 hnoi gu'nyuoz, da'faanh mv goiv naaiv Ziouv oix mietc nzengc. Mv baac ninh mbuo liemh zeih dingh njiec, liemh zeih zei, liemh zeih daux gaux jouh Tin-Hungh, Ziouv ziouc tiuv ninh nyei za'eix daaih mv mietc ninh mbuo. Mv dauh Ziouv se benx hnamv mienh nyei Ziouv, benx korv-lienh mienh nyei Ziouv. Mv dauh Ziouv se benx lungh zaangc nyei Ziouv, benx waac-maanc muotc nyei Ziouv, benx koiv nyei Ziouv, benx saeng-kuv nyei Ziouv, yaac benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Mv dauh Tin-Hungh ninh muangx duqv haiz, ninh mangc duqv buatc, ninh nyei buoz yaac haih tengx mbuo wuov dauh. Ninh mv zeiz benx miuc-fangx, dongh mbuo baamh mienh nanv daaih fai waac cuotv daaih nyei ga'naaiv. Mingh taux haaix ninh tengx mbuo, mv zeiz mbuo zuqc tengx ninh. Mingh taux haaix ninh njoux mbuo, mv zeiz mbuo njoux ninh. Mbuo buatc jiex miuc-fangx fai waac daaih nyei zeiv fai? Dongh naaiv nyungc zienh se qiemx zuqc mienh njoux ninh mbuo. Biauv-ziouv naaic da'faanh wuom yiemx, oix zuqc bienh ninh faaux hlang nyei dorngx. Da'faanh douz ziec biauv, ninh mbuo zuqc gaanv jienv caangv taux cuotv mingh. Naaiv se ninh mbuo oix zuqc longc nzengc qaqv njoux ninh mbuo nyei zienh. Mv baac Yonaa yaac hiuv nyei gorngv, mv dauh Zaangc Diex naaic ninh se maaih qaqv nyei. Ninh mv zeiz benx mienh zaangc waac mv maaih qaqv nyei miuc-fangx. Mienh camv nyei laengz baaix ga'nyiec nyei miuc-fangx, baaix ninh mbuo nyei ganh nyungc zienh, dongh wuov mbuo mangc jienv mbuo huo duqv taux nyei. Hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh daanv mingh ziec jienv. Mv baac naaic nyungc zienh mv haih caux mbuo gorngv waac, ninh yaac mv haih hiuv, yaac mv haih muangx, yaac mv haih dau. Mv baac mbuo mienh ziouc se oix nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Ni^naa^we Mienh zoux nyei zuiz se maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic. Mv baac Tin-Hungh daaih gorngv mi'aqv gorngv, norm domh zingh nyei mienh baamz zuiz ninh mbuo zoux waaic nyei sic camv haic. Ziouv hiuv nyei gorngv ninh mbuo zoux waaic sic camv. Liuz mv deix sic ziouc faaux taux Ziouv nyei nza'hmien, zoux bun Ziouv oix zuqc daaih mbenc mv deix sic. Ninh daaih mbenc se ninh bun ziangh hoc wuov deix 40 hnoi. Mv baac mv deix mienh yaac za'gengh muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo ziouc dingh ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo liemh zeih goiv nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic naaiv Ziouv nyei en cingx daaih nzie zuqc ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo mv zuqc mietc aqv. Ziouv liouh jienv ninh mbuo nyei mungv, liouh jienv ninh mbuo nyei zingh, yaac liouh jienv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv se benx korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv, benx dongh waac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong wuov dauh Ziouv, dongh gunv nzengc lungh ndiev nyei nziaaux, gunv nzengc lungh ndiev nyei saeng-kuv wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv dauh Ziouv se gunv nzengc yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv zeiz daan yiem naaiv lungh ndiev, yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei ga'naaiv dongh mbuo mangc mv buatc Ziouv yaac gunv jienv. Yiem gu'nguaaic lungh nyei dongh mbuo mangc mv buatc, yietc zungv zungv Ziouv gunv jienv weic zuqc ninh se benx Ziouv. Se gorngv hnangv nor, mbuo ziouc se zuqc aengx gamh nziex nyei fai? Mbuo ziouc se zuqc aengx mingh gingc mba'hnoi nyei fai? Da'faanh gorngv yiem gu'nguaaic lungh nyei Ziouv, mba'hnoi yaac se Ziouv zeix daaih. Mba'lingc ni haih japv mbuo nyei normh nyei fai? Ziouv zeix mba'lingc daaih. Norqc lo haaix ni mbuo gingc norqc meix, norqc se benx Ziouv nyei buoz-dauh. Mbuo gingc naang, naang yaac Ziouv zeix cuotv daaih. Mbuo gingc nda'maauh, mbuo gingc nauz, mv deix ga'naaiv naaiv Ziouv zeix ninh cuotv daaih. Mbuo zuqc aengx gingc haaix nyungc? Mbuo zuqc gec haaix nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc se haih benx baamz hoic duqv zuqc mbuo nyei sin zaangc nyei fai? Yonaa ninh hiuv duqv gorngv dauh Ziouv se yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh. Yiem tin-dorngh bun cing gorngv yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Dongh yiem hlang jiex nyei dorngx naaic ninh haih mangc njiec daaih, mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc sic. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv dauh Tin-Hungh benx lungh ndau nyei Ziouv yaac benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv, mbuo mv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo zuqc gamh nziex. Mv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc dorh ga'naaiv mingh ziec ninh fai oix zuqc jouh ninh fai oix zuqc naaic ninh, weic zuqc nyungc-nyungc se Ziouv zeix cuotv daaih. Tov Ziouv tengx mbuo maaih sienx fim, bun mbuo haih hlo yiem sienx fim nyei jauv, liuz mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo maiv gingc naaiv, maiv gingc wuov, mv gunv nziaaux, mv gunv mba'ong, mv gunv nauz, gunv norqc meix, maaih ziex nyungc mbuo mienh gingc nyei, mv baac mv deix yietc zungv ga'naaiv naaic Ziouv zeix daaih. Ziouv yaac bun hatc maaz mbuo baamh mienh, bun mbuo gunv jienv deix yietc zungv saeng-kuv hieh zoih. Nyungc-nyungc oix zuqc yiem mbuo nyei buoz-ndiev weic zuqc Ziouv zorqv hatc maaz jiu bun mienh mi'aqv. Mbuo mienh hiuv duqv gorngv mbuo maaih hatc maaz gauh hlo mv deix ga'naaiv, gauh henv deix ga'naaiv, mbuo cingx daaih gamh nziex zeiz nyei saah? Nzunc baav mbuo haih caux faix nyei ga'naaiv nzaeng jaax. Nzunc baav mbuo haih simv yaac gamh nziex baaix zuqc ndau wuov diqv dienv ga'naaiv dongh wuov Ziouv zeix cuotv daaih. Mv baac mbuo mv mingh baaix Ziouv dongh zeix mv deix ga'naaiv wuov dauh Ziouv. Se gorngv Ziouv liemh nziaaux, liemh mbiauz gunv jienv, maaih haaix nyungc Ziouv mv gunv? Nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Se gorngv yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie mv zuqc mbuox mbuo, weic zuqc m'deix zungv ga'naaiv yie ganh nyei buoz zeix cuotv daaih. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex liuz Tin-Hungh, mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex ganh nyungc aqv. Mbuo taaih Tin-Hungh liuz, mbuo mv zuqc ndoqv m'nqorngv bun ganh nyungc. Mv gunv mbuo buatc haaix nyungc cuotv daaih, buatc hnangv mienh, buatc haaix jangx daaix ninh henv nyei nor, mv baac naaic se mv zeiz Ziouv, mbuo maiv zuqc mingh baaix yaac mv zuqc mingh zaangc ninh orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, aengx longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv ganh longc Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndorm maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, lorz njiec haaix yaac zuqc gouv longx, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouz laanh janx se lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc fungx longx. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.